Oke guys, skuad Harimau Malaya untuk kejuaraan Piala AFF 2022 ini adalah pemain serba baru yang akan menggalas tugas dan tanggung jawab untuk kejohanan pada kali ini. Ayo guys, kita semak struktur pemain Malaysia pada kali ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio. Oke guys, insyaAllah pada hari ini, sebelum ini kita selalu berbicara terkait dengan sepak bola Indonesia, persediaan yang dilakukan oleh Sinteyong, dan pada kali ini persediaan yang dilakukan oleh skuad Harimau Malaya di bawah kendalian Kim Pan-gun, juga jurulatih daripada Korea Selatan, adalah seangkatan dengan Sinteyong guys. Jadi pada mulanya beliau memanggil lebih kurang 30 pemain guys, tetapi daripada 30 ini 12 orang pemain yang berpengalaman telah menolak pelawaan untuk menyertai skuad Harimau Malaya pada kali ini, disebabkan ada beberapa perkara, termasuklah komitmen urusan keluarga, kemudian ada yang mengalami kecederaan, dan ada berbagai-bagai alasan. Jadi ini merencatkan sedikit pelatih ataupun jurulatih Kim Pan-gun untuk menstrukturkan semula pemain-pemain baru ini dan mencipta keserasian yang baru. Kim Pan-gun juga terkejut dengan penolakan 12 pemain berpengalaman yang 11 daripadanya adalah daripada klub JDT dan satu adalah daripada klub Sri Pahang FC. Jadi apapun ini tidak boleh dijadikan alasan untuk skuad Harimau Malaya untuk tidak bermain dengan baik pada kejuaraan Piala AFF pada kali ini. Jadi kejuaraan AFF pada kali ini akan menjadi titik tolak untuk skuad baru Malaysia di bawah kendalian Kim Pan-gun untuk membuktikan bahawa walaupun ini pemain baru tetapi mereka juga telah lama bermain di klub masing-masing dan cuma perlu keserasian itu dibentuk oleh jurulatih Kim Pan-gun ini. Ayo guys, kita semak sedikit cuplikan video skuad Harimau Malaya ini di bawah kendalian Kim Pan-gun, dan kita akan membuat sedikit ulasan di penghujung selepas video ini nanti. Channel ini daripada channel Harimau Malaya. Kepada yang baru ketemu channel ini guys, Anda boleh subscribe channel ini dan bantu untuk like, share dan komen, serta tekan butang loncengnya untuk info-info terkini daripada skuad Harimau Malaya bola sepak Malaysia. Okey, judulnya ialah skuad negara lengkap akhirnya. Tanpa berlengah lagi guys, ayo kita semak video ini. Ini bas skuad Harimau Malaya. Ini antara beberapa pemainnya: Stuart Wilkin, Brandon Gunn, Litak daripada Sri Pahang FC, dan ini adalah jurulatih skuad Harimau Malaya. Jadi kebanyakannya adalah pemain baru. Ini antaranya Faizal Halim, Sapawi Rashid sahaja yang lama dan daripada klub JDT, Jemal dan beberapa pemain lainnya. Jadi ini Brandon Gunn guys, antara kapten, Dian Cools, Darren Law. Yang lain rata-ratanya pemain baru mewakili negara Malaysia untuk skuad Harimau Malaya pada kali ini, dan ini adalah latihan di Wisma FAM di Kuala Lumpur. Penjaga gol Sihan Azmi juga adalah penjaga gol yang baru. Oke, ini guys Kim Pan-gun ya. Kim Pan-gun. Malaysia juga ada pemain naturalisasi, antaranya Litak, Sergio Aguera daripada tim klub di Malaysia. Okey.
Oke guys, itu tadi antara pemain-pemain skuad Harimau Malaya ya. Jadi antara pemain yang tidak menyaut panggilan ini ada 11 pemain. Ada 12 pemain. 11 pemain daripadanya adalah daripada JDT. Antaranya Syarul Saad, Corbin Ong, Nazmi Faiz, Arif Aiman, Muhammad Akir Rashid, Matthew Davis, Muhammad Syafiq Ahmad, Muhammad Afiq, Fazail, Muhammad Syahmi Safari, Natal Xiao Hong Wan, Natso Insa, dan juga dari Sri Pang FC yaitu Muhammad Nur Azam Abdul Aziz. Jadi 11 pemain berpengalaman di JDT tidak turut serta dalam skuad Harimau Malaya pada kali ini. Apapun guys, ada lebih kurang 23 pemain baru jaga gol, antaranya Sian Azmi, Kalamullah, Azri Gani, Rahad Ziali. Dan pemain pertahanan yang menjadi tumpuan adalah Dominic Tan, Dian Kools, Declan Lambert, Quentin Cheng, dan Rovi Tiran, Kuzaimi P, Syarul Nazim. Ini adalah pemain-pemain baru, tetapi di klub mereka ini amat menyerlah sekali. Dan pemain tengah yang menjadi tumpuan juga, yaitu dilantik Kapten Brandon Gunn akan menggalas tugas sebagai pemain tengah yang akan membawa rakan-rakan lain di dalam skuad ini untuk lebih berfungsi. Dan juga pemain baru yaitu Mukhairi Ajmal. Ini adalah pemain yang begitu menyerlah sekali bermain dengan Selangor FC. Stuart Wilkin daripada Sabah FC, Akram Mahinan, Kholis Warren, David Poli, Ali Faikal, dan juga Faiz Nasir. Jadi saya ingin melihat sebenarnya permainan Mukhairi dan juga Stuart Wilkin digandingkan dengan Faiz Nasir. Ini juga antara pemain yang di dalam skuad klub masing-masing itu sangat berpotensi dan menyerlah sekali ya permainan mereka. Dan penyerang sudah tentu pemain berpengalaman Safawi Rashid yang menggalas tugas bersama dengan Darren Lock juga. Saya juga ingin menyaksikan bagaimana permainan Darren Lock yang begitu menyerlah sekali di PJ City. Faizal Halim juga pemain baru yang begitu sangat berkarismatik di tim Terengganu FC bersama dengan Litak, dan juga pemain naturalisasi Sergio Aguero, Ramadan Saifullah, dan Hakimi Azmi. Jadi ini antara pemain-pemain yang akan menggalas skuad Harimau Malaya pada kejuaraan Piala AFF pada tahun ini. Apapun guys, antara Malaysia dan Indonesia sama-sama membuat persediaan yang rapi, begitu juga dengan Singapura dan juga Vietnam, serta Thailand, dan pasukan seperti Kamboja, Myanmar, dan Laos ini juga tidak boleh dipandang dengan sebelah mata karena mereka juga membuat latihan yang cukup agresif pada ketika ini. Cuma untuk pemain Malaysia ya, secara kesimpulan yang saya dapat saksikan daripada pemain-pemain baru ini ialah perlu jurulatihnya Kim Pan Gun untuk mempercepatkan proses keserasian di antara pemain di bagian pertahanan, bagian tengah, dan juga bagian penyerang. Dan di bagian tengah saya tidak berapa memikirkan karena Brandon Gunn selalunya akan memimpin rakan-rakan lain dalam skuad ini untuk lebih berfungsi dengan baik. Begitu juga dengan di bagian penyerang. Kita ada Safawi Rashid, Darren Lock juga mempunyai kepakaran dalam shooting ataupun tendangannya, dan juga dari segi postur tubuhnya itu juga memainkan peranan. Begitu juga dengan dua pemain naturalisasi yaitu Sergio Aguero dan juga Litak. Litak merupakan pemain yang bagi saya sangat rajin dan juga mempunyai idea-idea yang baik dalam pasingan-pasingan serta penyudahan yang baik. Cuma yang saya tidak nampak permainan dengan lebih lanjut lagi yaitu Ramadan Saifullah dan juga Hakimi Azmi. Faisal Alim di bagian penyerang ini juga pemain yang mempunyai, walaupun pemain ini kecil ya, tetapi dia mempunyai satu idea yang bagus, dia mempunyai satu skill larian yang laju dan penyudahan yang baik. Dia antara yang
menjadi tunggak kepada Terengganu dengan gol dan juga asisten yang baik kepada kawan-kawan rakan-rakan di dalam pasukannya. Jadi itu guys untuk tim pasukan Malaysia pada kali ini. Cuma untuk target itu tidak menjanjikan apa-apa target karena ini adalah pemain baru yang diserasikan dalam latihan sejak beberapa minggu yang lalu. Tetapi kita ataupun saya mengandaikan juga Malaysia akan juga memberi saingan yang sengit ya. Malaysia diletakkan di dalam kumpulan B bersama Vietnam, Singapura, Myanmar dan Laos, manakala kumpulan A Thailand, Filipina, Indonesia, Kamboja dan Brunei Darussalam. Apapun saingan Malaysia di kumpulan B adalah Vietnam, Singapura, Myanmar dan Laos juga tidak boleh dipandang ringan ya, karena Myanmar dan Laos mempunyai jurulatih yang bagus juga dan juga mempunyai pemain-pemain yang baik pada ketika ini. Begitu juga di kumpulan E antara Thailand, Filipina, Indonesia, Kamboja dan Brunei ini. Semua masih berpeluang untuk marah ke semifinal, seterusnya ke final. Jadi strategi, formasi, taktikal itu yang menentukan nanti bagaimana kesudahannya. Jadi kita akan menyaksikan pada Desember ini, bermulanya dalam 20 Desember itu akan bermula kejuaraan ini, dan kita akan menyaksikan semua pemain ini akan beraksi. Dan terus stay tune di channel ini untuk info-info yang terkini terkait dengan kejuaraan Piala AFF 2022. Oke guys, sampai di situ saja video pada kali ini. Jika Anda juga punya info ataupun komen yang menarik, boleh komentar di ruang kolom di bawah untuk berbagi info daripada Anda semua. Sampai kita berjumpa lagi. Majulah sukan untuk negara. Assalamualaikum. Bye-bye.